Phasalo Teliamura bwkhasteo kaisani yagulo tei kaisa lahar patimungo sak derkha khorok 12 ni borok rok. Puilani patimung wngo Mongia kami thanao khopjak Nunachara amchaio, aboni yagulono tei kaisa patimung patio Salgra Komol Nogor amchaio. Phasalni phungo passenger twijak Max malkhung ultai philjagwi kwlaima bai khorok 16 lukurok sak derakha. Patimung patikha Mongia kami thanao khopjak Nunachara amchaio. A salo passenger twiwi Nunachara amchaini simi Teliamura hatio thangwi tongmani a malkhung. Lamao achomsa malkhung thamugwi manya wngmani bagwi philwi kwlai thango a malkhung. Patimung bai khorok 16 passenger rok sak derakha. Logi logino a patimungni koktwma rijago Teliamura hor bwtharnai brindia rokno. Koktwma manma logi logino hor bwtharnai brindia rokno patima thaio thangnani bagwi nokhorkha. Phiya lama kwcharono malkhung hamya wngmani bagwi hor bwtharnai brindia rokbo lamao kwchaui paio. Aboni yagulono Ompini hor bwtharnai brindia rokno koktwma rijakha. Phiya borokni malkhung kotor Nunachorani lama chikon twi laiwi manya wngma bagwino borokbo lama kwcharono kwchaui tongnani nangkha. Paithago amchaini lukurokno sak derajakrokno khosaui Teliamura sakam nogo tubui phaikha. Baithangni joraono joto sak derajakrokno Teliamura sakam nogo sak naikol rijagwi tongo. ঘটনা? নুনাছড়া ম্যাক্স গাড়ি অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে। নুনাছড়া? হ্যাঁ। কি গাড়ি? ম্যাক্স গাড়ি। কতজন আছিল গাড়িতে? ও, 16 জন মতো আছে। কতজন আহত হইছে? 16 জন মতো আছে। গাড়ির মধ্যে আছিল। তার মধ্যে ব্যথা পাইছে কতজন? ব্যথা পাইছে আমার আছে। মানে, টোটাল কতজন ব্যথা পাইছে? ব্যথা তো সব পাইছে। সবাই পাইছে। Tei waisa haino hai malkhung bai thutai sak derakha khoroksa umor kasugya cheraini Teliamura ono, bini mung John Rudra Pal. Patimung phasalni phungono Salgra Komol Nogor amchaio. A sal salgraoni bisingtwino Komol Nogor amchaio khungsa Maruti malkhung umor kasugya a cherai lama himwi tongmaono thutaiwi patima thaini kharwi thango. Malkhung bai thutaima baino belaino sak derakha a cherai. Bono sak naikol rinani bagwino Teliamura bwkhaste sakam nogono tubui phaijakha. Phiyaba bini sak belaino hamya wngmani bagwi bono GB sakam nogo refer riwi rohorjakha. কোন জায়গায়? ওই উত্তর কমলনগর। উত্তর কমলনগর। হ্যাঁ। কোন সময় হয়েছে ঘটনা? সোয়া 10টার পর আমরা কিছু দূর থেকে গেছি। এ কিসে আসছে? এ আইতে আইতে সাইডে যাচ্ছে। সাইডে বাড়ি দিয়ে পড়ে আমরা। নাম কি ওর? নাম তো মানে আপনারা পাইয়া লইয়ে? হ্যাঁ, আমরা বাড়ির লোক। বয়স কত? 70 হইব। Baithangni jorao malkhung patimung sak derajak joto lukurokno sak naikoljakgwi tongo. Bureau Report, Kokkhorang.